Nabi Ayub ditimpa panyakik yang sangat dahsyat. Bara lamonyo Nabi Ayub ko, ibu bapak, mandarita panyakik? Labiah kurang 7 tahun lamanyo. Tergeletak di tempat tidur, ibu bapak, bahkan lebih daripado itu. Sajak di kapalo sampai ka apo kaki, Nabi Ayub ko lah panuah jo ulek, mak. Sahinggonyo sujuik Nabi Ayub ko, ibu bapak, mancoro ulek sagantang di kapalonyo. Lah sudahnyo sumbayang, mamak jo apak-apak, nyo kauik ulek nan sagantang tu, nyo antang ka kapalo baliau. Pupuah nah lah diam. Ha, ni talok dek bapak tu. Dibawa dek istrinyo yang tercinta yang bernama Siti Rahmah. Hutan belantara, pergunungan, lembah, dibawalah dek Siti Rahmah ko udanyo, mak, lari ka Rimbo Ansang. Di sinan ibu bapak iduik baduo awak laki bini. Nan salamo ko pitih banyak, arato sambuah, awak sangaik diharagoi urang. Baa indak pulo, Nabi Ayub ko urang kayo marindak, ibu bapak. Inyo manapek durian runtuah. Sahinggonyo kekayaan ayahandanyo turun ka inyo ka saudaranyo. Ladangnyo ratusan hektar, taranaknyo ribuan banyaknyo. Inyo pakai lumbuang ameh, inyo pakai lumbuang perak. Sia urang di kampuang awak ko nan punyo lumbuang ameh? Agaknyo jatuah tapai dapek panyakik. Atu mah sampai abih kekayaannyo, inyo lah tingga di hutan belantara berdua dengan istri yang tercinta. Makin hari, mak, panyakik makin laruik. Guru patuih panumbo limbek, pandan talatak di subarang. Lah baratuih dukun maubek, namun panyakik indak kunjuang sanang. Samakin dicari ubek, samakin dimakan ubek, malahan samakin maruyak panyakik Nabi Ayub ko, ibu-ibu, apak-apak. Bara lamonyo? 7 tahun mandarita panyakik baulek-ulek. Dagiang di organ tubuahnyo dek mamak jo apak-apak, diserbu dek ulek nan banyak ko sadoalanyo. Sampai ibu bapak, ulek nan banyak ko manyerbu lidah Nabi Ayub. Ah, di sinan baru mandoa Nabi Ayub kabake Allah. "Ya Allah, ya Rahman, bukannyo ambo tak saba jo panyakik yang Kau agiah. Sakian lamo ambo sanang, kayo, sehat. Ndak sabanding dengan panyakik yang Kau berikan hari ini. Tapi, kalau lidah ambo ko yo mamana ambo, ya Allah. Lidah ambo ko jan disakiti, karano lidah ko tampek manyabuik asma-Mu, ya Allah. Kalau lah rusak lidahku, ya Allah, baa caronyo ambo ka manyabuik namo Angkau lai, ya Allah? Ya Allah, ya Rahman, mambana ambo sabaleh jo kapalo. Nan lain punahanlah, nan lain binasakanlah, tapi nan lidah ambo ciek ko tu nah lah, jan digaduah-gaduah, jan diusai, jan diagiah panyakik di siko." Akhirnyo, mak, ulek nan banyak ko nyo bubar. Akhirnyo ibu bapak, a nan dicari dek ulek ko lai, yaitunyo hati. Ulek nan banyak ko mandekati hati Nabi Ayub. Di siko Nabi Ayub berdoa kembali kepada Allah. "Ya Allah, ya Rahman, ambo dengan panyakik yang Kau berikan kapado ambo, ya Allah, sadatiak ndak ado raso kecewa, samiang ndak ado raso panyesalan. Ambo ikhlas kapado Engkau, ya Allah. Tapi kini nampak-nampaknyo ulek nan banyak mulai manyerang hati ambo. Hati ini, ya Allah, adalah tempat mengingat nama-Mu, ya Allah. Tampek ka maingek Angkau di ambo gunonyo hati ko, ya Allah. Apabilo hatiku sudah rusak, ya Allah, baanyo ambo ka maingek Angkau lai, ya Allah. Ya Allah, mambana ambo, hati ambo jan diusai." Akhirnyo ulek ko bubar lo nyo, Pak. Sia manusianyo nan ka sasaba ko di panyakik di gitu nah lah. Awak paniang sangenek dak talaki ka musajik tu lai. Bana tibo nan paniang. Diagiah panyakik saketek tu nah lah, perek sumbayang subuah. Tibo corona patang ko, mamak, banyak musajik ndak dikunjungi urang. Alun ka manga corona kini lai, Pak. Corona ko memang panyakik dalam Al-Quran memang ado ko. Hamamal corona. Yaitunyo, Pak, Bu, dalam Al-Quran, panyakik damam paneh yang melebihi daripado panyakik paneh nan salamo ko kito tangguang. Jadi kecek lo, Pak, corona ko ndak ado. Ado calah tu doh. Tangkok di pemerintah. Oh, apo lai, Pak? Iyo ndak? Nan picayo jo corona, doh. Ha, corona den makan. Ha, akhirnyo, Mak, urang nan gadang otak dapek juo jatah kasudahannyo. Yo, Mak, nan corona ko dalam Al-Quran hamamal corona namonyo, yaitunyo damam paneh yang melebihi daripado damam paneh nan salamo ko. Ako panyakik ko tu nan alah alun nan maagiah ko. Alun ka manga-manga ge jo panyakik Nabi Ayub tadi lo tadi. Cuman baa baganyo, Mak, dek panyakik kito ndak talakik baibadaik. Dek panyakik awak tinggaan masjid. Dek panyakik awak tinggaan musala. Awak ndak namuah baribadaik kapado Allah. Labiah takuik awak dengan ciptaan Allah daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Corona ciptaan Allah, ibu bapak. Inyo nan mambuek panyakik ko, ibu bapak. Ndak paralu kito takuik doh. Cuman baa, corona ko jan dianggap remeh, jan awak terlalu bagak bana doh. Yo ndak? Kok bagak bana lo awak, tu mah contoh, den makan corona tu. Akhirnyo mati baja tu. Tibo nan Yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Nurul Falah, Pincuran Gadang, Nagari Simawang, Kecamatan Simawang, Rambatan, ya, Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat. Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, jo Tuanku, suluah bedang dalam nagari, suluah bapatang padam, palito bapatang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabut namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, anak TPA dan TPSA, selaku generasi penerus pelanjut cerita agama bangsa negeri kita ini untuk 20 tahun yang ke depan. Umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, jamaah yang datang pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalan, ampialah kito turuik, dilangkahkan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masing-masing, menuju rumah Allah ini, dalam rangka mengisi ladang ibadah ataupun rekening ibadah, tentunya sangat kita pergunakan nanti dan sangat kita butuhkan nanti di kampung akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah membawa manusia dari alam kegelapan kepada alam yang terang benderang, dari alam zulumat kepada alam nur, daripada perbuatan yang biadab sampai kepada perbuatan yang beradab, dari perbuatan yang kurang ajar sampai kepada perbuatan yang terpelajar, daripada perbuatan yang tercela sampai kepada akhlak budi pekerti yang sangat mulia, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo salawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mangingat dan manimbang, jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan ceramah agamo ambo mulai. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo, lai maaf, maaf. Lai, alhamdulillah. Kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mako sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua ladan ka jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Si ka duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji lai, Pak, Bu? Iyo, lai jam bara awak mangaji? Lai sudah, sudah nak? Ha, sudah jam 2, baa lai. Kok jam 3 bagai sudahnyo, yo? Kalau dek amak-amak lai jam 12. Ari ambo dah tagau dah, mah. Kalau jam 12 tu 2 jam, bacaramah 3 jam. Wah, tu yo nene wale. Iyo ndak? Caliak lu urang nan ka talok mandanga caramah 3 jam nyo, Pak. Jadi kini bara talok di ambo jo lah. Iyo ndak? Talok di ambo satangah jam, alhamdulillah. Takao di ambo saparampek jam, alhamdulillah. Yang berpokok pado malam kini, janji kito karang, padan kito ukua, bahwasonyo awak, yaitunyo mandanga pangajian yang utama, kemudian daripado itu kito mangadokan arisan. Iyo ndak? Jadi arisan kito adokan adalah untuak mangikat paimbau urang kampuang supayo datangnyo mandanga kaji. Nan intisarinyo awak bukan arisan, tapi kito adalah untuak mandanga pangajian. Iyo, Mak? Ado amak-amak nan tasabauk arisan tibo ndak? Iyo, sagan awak-awak sato arisan. Jadi kok dapek bukan itu tujuan utamo awak, tapi tujuan utama kita adalah untuak mandanga kaji. Tuntuang ko 10 kaji disampaikan dek guru awak, ciek tangkuik pulang, taman di awak nan ciek tu ah, barubah kehidupan awak dari nan buruak ka nan elok. Barubah amal ibadah awak dari nan bana, dari nan salah sampai ka nan bana. Iyo, Mak? Iyo, baik. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, sebagaimana yang telah disampaikan oleh pembawa acara, malam kini acara kito atau ceramah kito adalah manyambuik tahun baru Hijriah. Iyo ndak? Sebab ibu bapak-bapak, manyambuik tahun baru Hijriah ko sarik bana urang ni. Iyo ndak? Ah, nan paliang candu urang manyambuik tahun baru ko, Bu. Tahun baru Masihi. Liek jo perbukitan, pergunungan, Tapian danau, tapek-tapek wisata, ibu apak, panuah di umaik manusia. A namonyo manyambuik tahun baru Masihi. Iyo ndak? Dilarang ko ibu-ibu apak-apak? Tidak. Cuman baanyo saimbang lah andaknyo. Katiko awak baramai-ramai manyambuik tahun baru Masihi, dan katiko awak manyambuik tahun baru Hijriah, saimbang lah andaknyo. Jadi, amak-amak jo apak-apak, iko lah tabaliak zaman kini. Tahun baru Islam banyak yang dilengahkan urang. Tahun baru Masihi, malahan itu yang digemari dek urang, ibu-ibu apak-apak. Iyo ndak? Babaka ban buruak, bapanggang ayam, bapanggang ikan ka ibu apak, manunggu datiak jam 12 lewat 1 detik. Kalau di lua nagari tu, amak-amak jo apak-apak, urang manyambuik tahun baru Masihi itu, itu di tapi lautan, ditembaknyo jam ka tangah lauik sagadang musajik ko, Mak. Hanyo bamanuang tu, manunggu datiak-datiak jam 12 lewat 1 detik. Katiko jam itu lah lewat 1 detik, ibu apak, nyo tembakan maracun kateh. Nyo baka sagalo macam ibu apak yang akan meledak. A namonyo memeriahkan tahun baru Masihi. A ko dapek manyambuik tahun baru Hijriah, takah tu lo awak andaknyo. Ibu, iyo, Mak. A ko kito kini di Sumawang, alhamdulillah. Kini awak manyambuik tahun baru Hijriah. Iyo, Mak. Perlu ambo sampaikan, Pak, Bu. Kini kaji ambo sampaikan dalam rangka kito manyambuik tahun baru, yaitunyo tanggal 29 Zulhijjah atau tanggal 30 Zulhijjah, kito dianjurkan untuk mambaco doa akhir tahun. Bilo waktunyo, Pak, Bu? Sasudah solat asar. Bilo harinyo? 29 Zulhijjah atau 30 Zulhijjah. Bilo tu, Bu? Bilo? Kalau manuruik etongan kalender, yaitunyo hari Selasa. Tapi kalau manuruik etongan urang kudian, takwim namonyo, yaitunyo urang Sataria, yaitunyo hari Rabu, sahari bulannyo. Ah, sumarang lah, amak-amak jo apak-apak, yang pokok kito mangamalkan kaji, mambaco doa akhir tahun. Siapa orang yang membaca doa akhir tahun tiga kali berturut-turut, di tanggal 29 atau 30 Zulhijjah, sesudah sholat asar, dibaca doa itu tiga kali. Kok ndak dapek di amak-amak doanyo, caliak dalam kitab Majmu' Syarif. Di sinan ado dibacokan, dituliskan doa akhir tahun. Siapa orang yang membaca doa akhir tahun sesudah sholat asar di akhir bulan Zulhijjah, maka Allah akan mengampuni dosanya 1 tahun yang sudah berlalu. Jadi, tigo kali baco doanyo, Pak, Bu, abih doso awak nan satahun yang sudah berlalu. Mungkin nan satahun kapatang ko lah terlalu banyak doso nan kito karajoan. Sumbayang mungkin banyak nan tingga, mangicuah urang bagai dunsanak tetangga kito zalimi, punyo urang punyo awak juo, macam urang macam awak juo. Sagalo macam dosa yang kita kerjakan dalam 1 tahun yang sudah berlalu, dengan membaca doa akhir tahun tiga kali berturut-turut, maka Allah akan mengampuni dosa orang tersebut, yaitunya yang sudah berlalu. Lai amuah amak baco tu? Lai dapek doanyo dek awak? Indak. Kalau ndak dapek, caliak dalam kitab Majmu' Syarif. Sagadang ko kitabnyo, Bu. Ah, sagadang porot pingan buah. Tabanyo mungkin sekitar satabak ko lah. Bara haragonyo kitab tu kini, Pak, dibali di pasa, mungkin barangkali 15 ribu paling tinggi haragonyo. Kok bali di Padang Panjang atau di Batu Sangkang, kitab Majmu' Syarif tu, kito baco doa akhir tahun nanti, yaitunyo tigo kali baturuik-turuik. Nah, ya, Bu? Sudah tu, siapa orang yang membaca doa awal tahun? Tadi kan akhir tahun. Sudah tu awal tahun. Bilo lo dibaco doa, Amak-amak jo Apak-apak, sasudah solat magrib di hari tu juo. Umpamonyo ko hari Salasa di Amak nanti, akhir tahun, doa akhir tahun sasudah solat asar, doa awal tahun sasudah solat magrib. Tiga kali berturut-turut. Alun tuangnyo, Amak-amak jo Apak-apak, siapa orang yang membaca doa awal tahun sesudah solat magrib di tanggal 29 atau 30 Zulhijjah, maka terhindarlah inyo dari godaan setan untuk 1 tahun yang ke depan. Jadi, untuk satahun ka muko ko, Pak, ndak talok dek bilih mangadu awak lai. Ndak talok dek setan manyasiakan awak lai, Mak. Awak lah mamentengi diri awak, lah kito paga arek-arek, supayo setan ndak bisa mengkelabui awak, menggoda awak, menyesatkan awak, manunjukkan kito ka jalan salah untuk 1 tahun yang ka mukonyo. Atu gadangnyo doa awal tahun. Tigo kali lo baturuik-turuik, Pak, Bu. Alangkah ruginyo apak-apak jo amak-amak ambo, uni-uni jo kakak-kakak yang tidak mempergunakan doa yang tersebut, indak mambaco doa yang ambo baco kecekan tadi, alangkah malangnyo awak. Waktuanyo sedikit, tidak memakan waktu yang sangat lama, tapi manfaatnyo sangat gadang, amak-amak jo apak-apak. Ako kaji ciek bawa pulang kini ko. Iyo, Bu? Nah, ciek kaji. Kito main kancangnyo, Pak. Kemudian, ambo baco dalam kitab Nazhatul Majalis, yaitunyo ibadah di bulan Muharram. Karano bulan Muharram ko termasuk bulan yang sangat luar biasa. Kaluar biasanyo, ibu-ibu, apak-apak, di bulan Muharram tu ado namonyo Ari Asyura. Apo yang dikatokan Ari Asyura? Yaitunyo 10 Muharram. Di 10 Muharram ko, Pak, Bu, adalah hari yang sangat luar biasa. Summiya yauma Asyura, dinamakan urang lah 10 Muharram itu yauma Asyura, li'annahu akramallahu minal anbiya'i wal mursalin. Baa mangko dinamokan 10 Muharram tu ari Asyura, amak-amak jo apak-apak? Karano di 10 Muharram tu Allah lepaskan penderitaan nabi dan rasul. Banyak nabi yang menderita, banyak rasul yang dalam kesempitan, ibu-ibu, apak-apak, sebab nabi dan rasul tu ndak ado yang dianggap oleh Allah sebagai anak emas. Sebab nabi rasul tu, Pak, Bu, ujiannyo kuaik-kuaik, cobaannyo barek-barek. Mangkonyo nabi tu ndak ado dijadikan Allah manjadi anak ameh tu. Diuji, dicoba, samakin tinggi darajatnyo nabi dan rasul, samakin barek ujiannyo, amak-amak jo apak-apak. Nah, di sinilah, ibu apak, ujian, penderitaan, kesempitan para nabi dan rasul Allah lepaskan, yaitunya yauma Asyura, 10 bulan Muharram, ibu-ibu, apak-apak. Iyo, Mak? Power off. Contohnyo, Nabi Adam lah dulu. Nabi Adam ko, ibu apak, penderitaannyo yang pertama adalah beliau diusia tagak dalam sarugo. Dicampakkan ka ateh dunia, amak-amak jo apak-apak, terpisahnyo dengan istri yang tercinta. Nabi Adam talantiang arah matoari tabik. Siti Hawa talantiang ka negeri Jeddah, ibu apak. Bara lamonyo Nabi Adam jo Siti Hawa ko berpisah, ambo caliak dalam kitab lebih kurang 300 tahun lamanya. Di 300 tahun awak bapisah, Bu, laki bini. Lai ado amak-amak pernah mancubo bapisah jo suami awak 300 tahun? Ndak pernah ado dah. Apak-apak lai pernah mancubo bapisah jo bini awak? 300 tahun lamonyo. Ado nah, ado deh. Umua awak jo alun ado nan sampai 300 taun lai. Paliang-paliang awak pisah di rumah awak agak saminggu paliang lamo, atau sabulan awak marantau ka tanah Jawa, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh demi masa depan awak yang cerah, mangko berpisah kito dengan istri yang tercinta. Nabi Adam, 300 taun lamonyo berpisah dengan istrinyo, amak-amak jo apak-apak. Sambia mandoa di puncak gunuang, doa Nabi Adam, "Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Rahman, kami telah menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Ampunilah kami, ya Allah. Maafkanlah kami, ya Allah. Seandainya Engkau tidak memaafkan kami dan mengampuni kami, ya Allah, maka kami termasuk orang-orang yang merugi, ya Allah. 300 tahun lamonyo Nabi Adam menangis, mengeluarkan air mata, maminta kabake Allah supaya Allah menyayangi dan mencintai beliau. Yang pada akhirnya, dek rajin Adam mancari, dek saba Hawa mananti, yang pada akhirnya, ibu bapak, Nabi Adam dan Siti Hawa, Allah pertemukan di sebuah bukit yang bernama Jabal Rahmah, aratinyo bukit kasih dan sayang, yang talatak di Makkah, amak-amak jo apak-apak. Apabilo ko Nabi Adam ko, Allah pertemukan dengan istri yang tercinta, yaitunya Yauma Asyura, ari ka-10 di bulan Muharram. Bapaluak-paluak Nabi Adam di rumah, mak. Dek Pi. Nan kecek Uda ko ndak ka basuo lai awak. Iyo Da, ambo takah tu pulo lah putuih aso ambo. Kok ka balaki ambo urang laki-laki tu ndak ado di dunia ko lai. Sabab wakatu tu, Mak, sadunia pakak ko urang padusi sorang Siti Hawa je ni. Urang jantan Nabi Adam sorang ni. Balai ka ma lai, Mak, ka bakisah. Kok kini, Mak, mati laki awak mungkin ado ka gantinyo. Model tu lo apak-apak ambo. Kok bapisah awak jo istri awak, Mak, mungkin banyak ka gantinyo. Karano perempuan sangat banyak di zaman kini. Nabi Adam istri awak, Mak, bak kecek urang namonyo tali hanyo sahalainyo, amak-amak jo apak-apak. Ndak ado tampek ka bagantuang lai. Namun, Allah pertemukan di 10 Muharram, ibu bapak. Lah bapaluak-paluak, terjadilah ibu bapak sumbayang wakatu itu. Tu, sumbayang subuh adalah solat yang pertama yang dilakukan manusia. Siapa orang yang tukang buek sumbayang subuh ko, amak-amak? Adalah Nabi Adam. Baa mangko sumbayangnyo, amak-amak jo apak-apak? Dek mansyukuri nikmat Allah. Awak lah 300 tahun bapisah jo urang rumah. Manunjukkan kapado Allah rasa syukur. Mangko bersujudnyo kapado Allah. Dibueknyo sumbayang subuh duo rakaat. Sapanjang zaman, sumbayang subuh ko dibuek di umaik manusia. Sumbayang subuh amak patang. Hei, tu bukti basyukur tu, Pak. Iyo ndak? Kok indak, main subuah ndak sato. Batu takalok. Jadi, ba, dilapau laki pukua 4, mamak jo papak subuah kadok kito takalok. Iyo ndak? Jadi, ba, sumbayang subuah ko manfaatnyo adalah untuk mensyukuri nikmat Allah, yaitunyo angok awak kateh ka bawah. Sabab napas awak ko mah, sajak awak iduik di ateh dunia sampai kito mati, napas kito cuman duo nyo, kateh, ka bawah, ka bawah, kateh. Mangkonyo sumbayang subuah tu duo rakaat untuk mensyukuri napas awak yang turun naiak, kateh, ka bawah, ka bawah, kateh. Orang yang gemar, yang rajin melaksanakan solat subuh, mangko taindak lah inyo dari panyakik angok, pasasak angok. Kadang-kadang mudo lah mambuik. Nasi dingin, Pak, bambuik jo lai. Aduh, mungkin sumbayang subuah kalau tingga. Di sumbayang subuah ko, Pak, oh, tu angok awak ko. Sia urang yang tekun sumbayang subuah ko, mak, terindarnyo dari panyakik sasak angok. Ado mama yang sasak angok lakang lah. Dah, barati lagi sumbayang subuah tu. Bapak pun dah kato dah. Ndak ado di rokok ko doh, Mak. Karano rokok lah masalah. Anti yo parokok bana. Tigo bungkuih sahari, ha, nak indak mati dek buliah. Ha, jadi, Mamak jo Apak-apak, urang nan gemar sumbayang subuah ko, inyo ndak akan basuo sasak angok iduiknyo tu. Kanapo? Inyo lah mansyukuri nikmat nafasnyo kateh ka bawah, sumbayang subuahnyo duo rakaat. Yo, Bapak? Ako Nabi Adam ko, inyo dipertemukan dengan istri yang tercinta. Kemudian, Mamak jo Apak-apak, Nabi Idris alaihissalam, inyo diangkat oleh Allah ka langik nan kaampek. Karano ibu apak Nabi Idris ko ndak pengen hidup di permukaan bumi lai. Nyo lah maleh mancaliak tingkah laku manusia. Di siko lah bacakak, di siko lah mangicuah, pertumpahan darah. Tiok sabanta nyo caliak jo palupuak matonyo, sahinggo nyo banci nyo ka dunia ko. Akhirnyo ibu apak nyo mintak kapado Allah, "Ya Allah, ya Rahman, ambo ndak pengen di dunia lai. Tempatkanlah ambo di tampek salain daripado permukaan bumi. Manyalang ari kiamaik, ambo ndak pengen mainjakkan kaki di permukaan bumi lai, ya Allah." Akhirnyo Nabi Idris ko, Allah angkat ibu apak ka langik nan kaampek. Bilo tu? Yaitunyo Yauma Asyura, ari ka-10 di bulan Muharram. Sia lai? Nabi Ayub ditimpa panyakik yang sangat dahsyat. Bara lamonyo Nabi Ayub ko ibu apak mandarita panyakik, labiah kurang 7 tahun lamanyo. Tergeletak di tempat tidur ibu apak, bahkan lebih daripado itu. Sajak di kapalo sampai ka apo kaki, Nabi Ayub ko lah panuah jo ulek, Mak. Sahinggonyo sujuik Nabi Ayub ko ibu apak mancoro ulek sagantang di kapalonyo. Lah sudahnyo sumbayang, Mamak jo Apak-apak, nyo kauik ulek nan sagantang tu, nyo antang kapalo baliak. Pupuah nah lah diam. Ha, ni talok dek bapak tu. Talok, kiro dek. Ha, bara bahayonyo panyakik Nabi Ayub ko ibu apak, sahinggo lah baulek batang tubuahnyo. Sahinggonyo Nabi Ayub ko mambusuaklah tubuahnyo ko, Mamak, badannyo ko lah busuak lantuang baunyo. Sahinggonyo di tangah-tangah kampuang ko urang dak kuat mancium baun yang busuk. Akhirnyo urang lapor ka Pak Wali Nagari. "Pak Wali, iyo urang kampuang, kalau kito lamo-lamo mode ko, alamaik kito mati kalaparan." Ah, tu, dek busuak bangkai Nabi Ayub. Masih nganga baunyo di tangah kampuang, wah. Kalau kito pabian jo di kampuang, alamaik kito mati kalaparan. Tu, bah. Anca usia Nabi Ayub ko di kampuang, Pak Wali. Mambalak paja ko, Mak. Akhirnyo, Mamak jo Apak-apak, Nabi Ayub ko diusia di tangah kampuang. Sampainyo dibawo dek istrinyo yang tercinta yang bernama Siti Rahmah. Hutan belantara, pergunungan, lembah, dibawolah dek Siti Rahmah ko udanyo, Mak, lari ka Rimbo Ansang. Di sinan ibu apak iduik baduo awak laki bini. Nan salamo ko pitih banyak, arato sambuah, awak sangaik diharagoi urang. Baa indak pulo, Nabi Ayub ko urang kayo marindak, ibu apak. Inyo mandapek durian runtuah. Sahinggonyo kekayaan ayahandanyo turun ka inyo ka saudaranyo. Ladangnyo ratusan hektar, taranaknyo ribuan banyaknyo. Inyo pakai lumbuang ameh, inyo pakai lumbuang perak. Sia urang di kampuang awak ko nan punyo lumbuang ameh? Aduh, amak-amak ambo punyo lumbuang ameh ko mah. Gantui kita. Ameh yo, mamak, jan ka lumbuang lai tu, cincinnyo lah tabali ameh lah. Nabi Ayub ko, mamak, lumbuang emas dan lumbuang perak. Tu ka kayonyo, yang akhirnyo ibu apaknyo jatuah tapai dapek panyakik. Atu mah sampai abih kekayaannyo, inyo lah tingga di hutan belantara berdua dengan istri yang tercinta. Makin hari, Mak, panyakik makin laruik. Guru patuih panumbo limbek, pandan talatak di subarang. Lah baratuih dukun maubek, namun panyakik indak kunjuang sanang. Samakin dicari ubek, samakin dimakan ubek, malahan samakin maruyak panyakik Nabi Ayub ko, ibu-ibu, apak-apak. Bara lamonyo, 7 tahun mandarita panyakik baulek-ulek. Bacaliak dalam kitab, Bu, Pak, Nabi Ayub ko, eh. Sahinggonyo bajalannyo, lah model tangkurak bajalan ni. Tagak Nabi Ayub ko, ibu bapak, katiko matoari manyinsing, tembus di batang tubuah ko cahayo matoari ka balakang. Ndak ado dagiang di organ tubuahnyo dek mamak jo apak-apak. Diserbu dek ulek nan banyak ko sadoalanyo. Sampai ibu bapak ulek nan banyak ko manyerbu lidah Nabi Ayub. Ah, di sinan baru mandoa Nabi Ayub kabake Allah. "Ya Allah, ya Rahman, bukannyo ambo tak saba jo panyakik yang Kau agiah. Sakian lamo ambo sanang, kayo, sehat, ndak sabanding dengan panyakik yang Kau berikan hari ini. Tapi kalau lidah ambo ko yo mamana ambo, ya Allah. Lidah ambo ko jan disakiti, karano lidah ko tampek manyabuik asma-Mu, ya Allah. Kalau lah rusak lidahku, ya Allah, baa caronyo ambo ka manyabuik namo Angkau lai, ya Allah? Ya Allah, ya Rahman, mambana ambo sabaleh jo kapalo, nan lain punahanlah, nan lain binasakanlah, tapi nan lidah ambo ciek ko tu nan lah, jan digaduah-gaduah, jan diusai, jan diagiah panyakik di siko." Akhirnyo, mak, ulek nan banyak ko nyo bubar. Akhirnyo ibu bapak, a nan dicari dek ulek ko lai, yaitunyo hati Nabi Ayub. Nan labiah-labiah ko, Pak. Dagiang taba pungguang labiah. Dagiang taba pawo ndak ado lai. Tingga ibu bapak dagiang duo tu ni lai. Nan ciek lidah, nan ciek hati. Ketika ulek nan banyak ko mendekati hati Nabi Ayub, di siko Nabi Ayub berdoa kembali kepada Allah. Ya Allah, ya Rahman, ambo dengan panyakik yang Kau berikan kapado ambo, ya Allah, sadatiak ndak ado raso kecewa, samiang ndak ado raso panyesalan. Ambo ikhlas kapado Engkau, ya Allah. Tapi kini nampak-nampaknyo ulek nan banyak mulai manyerang hati ambo. Hati ini, ya Allah, adalah tempat mengingat nama-Mu, ya Allah. Sampai ka maingat Angkau di ambo gunonyo hati ko, ya Allah. Apabilo hatiku sudah rusak, ya Allah, baanyo ambo ka maingat Angkau lai, ya Allah. Ya Allah, mambana ambo, hati ambo jan diusai. Akhirnyo ulek ko bubar lo nyo, Pak. Sia manusia nyo nan ka sasaba ko di panyakik di gitu nan lah. Awak paniang sangenek dak talaki ka musajik tu lai. Bana tibo nan paniang. Diagiah panyakik saketek tu nan lah, perek sumbayang subuah. Tibo corona patang ko, mamak, banyak musajik ndak dikunjungi urang. Alun ka manga corona kini lai, Pak. Corona ko memang panyakik dalam Al-Quran memang ado ko. Hamamal corona. Yaitunyo, Pak, Bu, dalam Al-Quran, panyakik damam paneh yang melebihi daripado panyakik paneh nan salamo ko kito tangguang. Jadi kecek lo, Pak, corona ko ndak ado. Ado calah tu doh. Tangkok di pemerintah. Oh, kalau apa le, Pak? Ya nak? Nan picayo jo corona, doh. Ha, corona den makan. Akhirnyo, mak, urang nan gadang otak dapek juo jatah kasudahannyo. Yo, mak, nan corona ko dalam Al-Quran hamamal corona namonyo, yaitunyo damam paneh yang melebihi daripado damam paneh nan salamo ko. Ako panyakik ko tu nan alah alun nan maagiah ko. Alun ka manga-manga ge jo panyakik Nabi Ayub tadi lo tadi. Cuman baa maganyo mah, dek panyakik kito ndak talakik baibadaik. Dek panyakik awak tinggaan masjid. Dek panyakik awak tinggaan musala. Awak ndak namuah baribadaik kapado Allah. Labiah takuik awak dengan ciptaan Allah daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Corona ciptaan Allah, ibu bapak. Inyo nan mambuek panyakik ko, ibu bapak. Ndak paralu kito takuik doh. Cuman baa, corona ko jan dianggap remeh, jan awak terlalu bagak bana doh. Yo ndak? Kok bagak bana lo awak tu, macam contoh, den makan corona tu. Ha, kini mati baja tu. Tibo na tu ado, nan manganggap remeh tu. Nan talalu takuik bana baa lo, ndak talok mangarik kama-kamanyo. Ka musajik ndak takao, ka musalanyo takuik bakumpua jo urang banyak, penyebaran virus corona ko sangat berbahaya. Masuaknyo ndak jaleh di awak doh. Kalau ulek nan banyak tadi mak nampak tibo di Nabi Ayub. Tapi kalau nan corona ko ibu apak ndak tantu awak di ma posisinyo. Di lampok muncuang, antah di talingo masuaknyo. Iyo nah? Iyo, di lampok muncuang. Ah, bak talingo tasingkok. Alah, alah, leh mama. Sabana corona ko mano dah mapaneh. Nyo bisa masuak di mana pun nyo kehendaki, Bapak. Lalu angin, lalu aku, bakecek urang. Ha tu, lalu angin, lalu aku. Kalau nan ka kanai corona, ibu bapak, ndak bakumpua jo urang banyak, di rumah kito akan tetap kanai kini. Iyo, Bu? Cuman, ba, panyakik ko kan bagadang-gadangan di masyarakaik. Bagadang-gadangan sabananyo. Sahinggonyo urang lah mati katakutan. Pokoknyo, sabalum bencana datang, mari kito samo-samo mamakmurkan masjid. Pabanyaklah awak datang ka surau mandanga pangajian. Zikirlah kapado Allah, lai mamak jo apak-apak. Iyo, rumah Allah nan harus kito ramaikan hari ini, lai. Dunia mungkin ka barepek, Pak. Dunia mungkin ka punah. Akiraik baa lai isuak, bara baru kacio yang pernah kito pabuek. Bara amal baiak baru nan kito tanam, ibu apak. Nyampang ko mati awak kini. Apo lai kacio bisuak dibukak di kampuang akiraik. Manyasalah hari ini, pado kudian kito manyasa. Kalau kudian awak manyasa, aia mato jatuah badarai. Kalau kini awak manyasa, sasa pandapatan namonyo, mamak. Wahai sahabat, andai nan tolan, sesal dahulu jadi pandapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan umpang baluak, timbangan barek ka kida. Ka surau awak pamaleh, sumbayang banyak nan tingga, puaso banyak nan numpang. Urang mandanga kaji awak lalok bagaluang di rumah. Urang pai solat berjamaah awak ndak pernah tahu. Di kampuang akiraik kito manyasa bisuak, amak-amak jo apak-apak. Iyo, Mak. Baburuak nan mano amak di balakang bangih ka ambo. Ha? Yo, ko bangih mamak ka ambo jo apak-apak, berang lah, ndak paralu gai ambo. Ambo manyampaian kajinyo. Sudah caramah beko, ambo kabuik dek pulang. Bisuak ambo ndak baliak bari lai. Tapi ko manariak HP baliak, ungku ulang liak jadi, gitu ambo. Ambo pi mangaji ka ambonyo, Pak. Ha, jadi awak baliak kito ka pokok kaji, Nabi Ayub, Allah sembuhkan panyakiknyo, yaitunyo Yauma Asyura, ari ka-10 di bulan Muharram. Kaduo apak-apak ni titiang panyakik kini. 10 Muharram bisuak mandoalah ka Tuhan Allah. Tamasuak jo corona ko bisuak kito mandoa kapado Allah. Habih sunaknyo. 10 Muharram nanti kito adokan zikir amak-amak jo apak-apak, kalau manuruik kalender, 10 Muharram tu jatuahnyo nanti, yaitunyo ari Kamis. Kalau urang kudian, 10 Muharram jatuahnyo ari Jumaik. Ah, kok dapek 10 Muharram tu kito mangadokan istighasah atau zikir muraqabah, awak maminta kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, diangkeklah corona ko lai Tuhan Allah. Panyakik Nabi Ayub baradasan yang Engkau timpakan kapadonyo, Engkau angkat di hari ini, ya Allah. Nan corona sampai kini alun nyo barangkek lai Tuhan Allah. Angkatlah, ya Allah. Cabutlah, ya Allah." Kalau Allah nan ka maangkek, ibu apak, sadatiak, ilanglah nyo corona ko mah. Tapi sampai kini mungkin Allah alun maangkek corona ko lai. Sahinggonyo walaupun buatan manusia, ibu apak, kadang-kadang carito nan labiah-labiahnyo. Urang panyakik jantuang lagi kecek corona. Tengok. Tu batangguh urang batipu, Pak. 15 hari yang lalu tu. Kakaknyo ko, dietong-etong tahun lah di ateh 10 tahun mangidap panyakik jantuang. Jadi namonyo patang ko kambuah, balarianlah ka rumah sakik. Ruponyo kecek dokter, corona. Nan kato dia, "Opak, kakak ambo ko ndak corona doh. Panyakik jantuang lah 10 tahun yang silam nyo mangidap panyakik ko mah." "Oh, ndak, ko corona ko." Harus ditandotangani surek ibu apak, surek corona. Kalau indak, ndak dirawat. Ah, nan kato urang batipu ko dibawaangnyo dokter tu. Di tantu dia. Kakak den ko mangkin jantuang tu lah. Di dokter tu indak. Hal mano? Lah 10 tahun kakak den ko mangidap panyakik jantuang corona kecek ang. Ndak dotor waang dah, katonyo. Akhirnyo, Mak, tamanuang sakali manggaretak batak nan sakatu. Akhirnyo dirawat ibu bapak urang nan panyakik jantuang ko. Ndak jadi dikecek corona, yo. Jadi, ibu bapak-bapak, nan corona ko kini, walaupun kini ko dibuek-buek bantuak iko, itu Allah juo yang manggarakan. Sebab, la taharraka syai'un illa bi iznillah. Indak akan bagarak sasuatu di ateh dunia ko, terkecuali Allah yang mengizinkan. Berarti Allah juo ibu bapak baru nan bantuak itu mah. Sebab urang tasawuf, urang ahli kaji tarikaik, inyo mamandang sasuatu ko adalah wujud Allah sadolahnyo. Nampak dek inyo harimau, nyo pandang Allah. Nampak dek inyo ula, nyo pandang Allah. Karano urang tasawuf, ibu bapak, wujud Allah ko basuo di mukaluak dek inyo. Sainggonyo nyo pandang sadonyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Atu sia tu? Atu lah tinggi kelasnyo, Bapak. Itulah aulia Allah tu. Mulai kito ko ndak bisa lai. Ibu, dapek buah tu. Dapek buah nan sanang di 10 Muharram. Nabi Adam basuo bini. Nabi Idris diangkek ka langik. Nabi Ayub sanang dari pado panyakik. Sudah tu sia lai? Nabi Yunus. Nabi Yunus ibu bapak dimakan dek ikan. Karano lari dari pado bencana yang akan datang ka kampuang halamannyo, mangko pailah ibu bapak naiak kapal. Di tangah lauik ibu bapak ikan mangamuak dalam aia. Disudak-sudaknyo kapal ditompang Nabi Yunus ko. Akhirnyo ibu bapak salah satu panumpang di ateh kapal tu diambuang ka lauik. Kalau indak, alamaik kapal ka tabaliak. Akhirnyo ibu bapak Nabi Yunus lah yang terpilih untuak dicampakan ka kanti umpan lauak. Ah, cus. Lansuang ikan mangap, masuak Yunus ko ka lampau ikan. Dibawo ka lauik nan paliang dalam, amak jo apak-apak. Barapa lamanyo Nabi Yunus tapinjaro di paruik ikan? 40 ari, 40 malam. Kapan Allah kaluarkan Nabi Yunus dari paruik ikan? Yaitunyo Yauma Asyura, ari ka-10 di bulan Muharram. Sia lai? Kapa Nabi Nuh. Kapa Nabi Nuh ko, amak-amak jo apak-apak, bara lamonyo terombang-ambing di permukaan aia. Ambo caliak dalam kitab Jamal, yaitunyo 150 hari. Topan Nabi Nuh namonyo. Kiamaik dunia ko, Pak. Sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, panuah jo aia, ndak ado gunuang nan tacogok doh. Ah, kapa Nabi Nuh ko, terombang-ambing lah, Bapak, di permukaan aia salamo 150 hari. Ah, kapan mendaratnyo? Yaitunyo di Yauma Asyura, di sebuah bukit yang bernama Bukit Judi. Ah, mandaratlah kapa tu di puncak gunuang, ibu bapak. Amanlah kapa ko, ndak bergerak nyo lai. Sampai kini nan kapa tu masih di puncak gunuang Judi, ibu bapak, terdamparnyo sampai kini. Di musim paneh kapatang ko, lah ditemukan urang, ibu bapak, kapa Nabi Nuh tu diselimuti oleh salju. Dek karano salju ko, ibu bapak, dek ka suhu dunia ko lah makin angek, lapisan ozon semakin menipis, matoari manancap ka permukaan bumi, nan lapisan ozon ko lah tipih. Sahinggonyo, amak-amak jo apak-apak, salju yang menyelimuti kapa Nabi Nuh ko maleleh. Ah, basuo urang kapa Nabi Nuh ko, Pak, Bu, yaitunyo di puncak gunung yang bernama Gunung Judi namonyo. Ah, pilo tu? 10 Muharram. Nabi Ibrahim dipanggang dek rajo yang zalim. Bara ibu bapak lamonyo Nabi Ibrahim tu dipanggang? Bara gadang api yang mamanggangnyo, Pak, Bu? Ambo caliak dalam kitab, Rajo Namrud ko nyo kumpuan bala tentarannyo, tolonglah buek unggunan dak tangguang gadang. Sagadang Gunuang Marapi tu, amak-amak, disusun kayu dek Raja Namrud. Ah, di puncak unggunan kayu, amak-amak, susunan kayu bakar, di atehnyo ditagan tiang. Di sinanlah Nabi Ibrahim ko dipanggang, amak-amak jo apak-apak. Ah, pilo Allah selamatkan Nabi Ibrahim dari kobaran api yang begitu panas, yaitunya Yauma Asyura, ari ka-10 di bulan Muharram. Terlalu banyak cerita, ibu bapak, penderitaan Nabi dan Rasul yang Allah lepaskan di Yauma Asyura. Oleh karena demikian, sabanta lai akan datang bulan Muharram. Mari kito pergunakan bulan Muharram ko sabagai ladang ibadah, kito mangurangi doso awak, dan kito mampagapuak amal ibadah awak atau pahalo kito. A bapuaso nanti, Pak, Bu, di bulan Muharram. A puaso. Dalam kitab Nazhatul Majalis ambo baco, kecek Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man shoma awwala jum'ati minal Muharram, ghafarallahu dzunuba ma taqaddama min dzambi." Artinya, kata Nabi Muhammad, siapa orang yang berpuasa Jumat pertama daripada bulan Muharram, maka Allah akan ampuni dosanya yang sudah berlalu. Bilo tu? Jumaik mangko. Puaso di bulan kan Salasa, ko ndak Rabu nak. Ah, Jumaik patamonyo Jumaik mangko, bah. Ah, Jumaik mangko ko kito bapuaso ikhlas karano Allah. Ah, imbalannyo, Allah akan ampuni doso kito yang sudah berlalu. "Wa man shoma salasata ayyam minal Muharram, khamsi wa jum'ati wa sabti, kataballahu lahu ibadatan tis'a mi'atin amin." Yang artinya, siapa orang yang berpuasa 3 hari di bulan Muharram, diawali daripado hari Kamis, Jumat, dan Sabtu, maka Allah akan menuliskan baginya nilai ibadah selama 900 tahun lamonyo. Kadang-kadang tu, Bu. 3 hari, Kamis, Jumaik, Sabtu, dituliskan oleh Allah ibadah selama 900 tahun. 900 tahun umur itu nak lai ibadah isinyo. Ni ado umua amak-amak jo apak-apak sampai 900 tahun? Ndak ado. Kini amak-amak 100 tahun ni lah payah mancari manusia kini. Jan lai 100 tahun, 90 ndak ado lai. Kok lai ado bana mah, ndak dapek manga-manga doh lai. Makan lah basuokan, ka jamban lah batampuang, cirik lah bakamehan. Lai gaek mak, tapi ndak dapek manga-manga lai lah. Ah, namonyo pikun di usia tua namonyo. Ah, tu namonyo kininyo. Ah, kini ko awak bapuaso 3 hari di bulan Muharram, Kamis, Jumat, Sabtu, nilainyo adalah 900 tahun ibadah. Dapek kito tigo putar, ampek kali putaran, Pak. Inan 3 hari ko khusus hadisnyo ko. Salamo bulan Muharram, dapek di kito ampek kali putaran. Putaran pertama, minggu pertama namonyo. Tu bisuak, Kamis, Jumaik, Sabtu. Tu putaran pertamo tu. Ah, ndak talakik dek amak-amak ambo tu. Bulan Muharram tibo, Kamis, Jumaik datang, Sabtu tibo. Karajo sadang batintiang. Cokolai masak, padi sadang masak, jaguang sadang maupi, pinang mintak ditunja, karambiang mintak dijunjuang. Ah, ndak talakik doh. Ah, kito undur 1 minggu ke depan. Kito ambiak putaran kedua. Ha, ambiak awak Kamis, Jumaik, Sabtu muko, eh. Indak yo talakik doh, Mak. Tibo putaran kaduo, alek sadang bakutintiang bana lo. Ndak pai awak baa lo lah. Akhirnyo, Mak, awak pai, Mak, pai manolong tetangga bakarajo, ndak talakik lo puaso lah. Ambiak putaran katigo. Tibo putaran katigo, Mak, ndak ado talakik doh. Mati kironyo. Hanyo alang baibadah ko sambuah, Mak. Sambuah, Mak. Alah, mati lo tetangga, baa lo ka puaso. Manolong manggali kubua bagai, ndak takao tu, bapuaso manggali kubua. Manggali kubua ko barek, Mak. Ampia ka dipangkua, tapacak kalua deh. Ka sawah sapiriang gadang, Pak, tangah ari santai je nyo. Kubua sagadang meja, ko nyo, Mak, banyak sasak angok deh. Jadi, dia kalau kamatian, mungkin misal. Ha, ambiak putaran nan kaampek. Indak yo taico, Mak. Mintak sianyuik. Ah, bae basianyuik di batang milih ko sampai ka Padang Gantiang. Ah, hai. Aia kariang lo. Aia ndak piakal, Mak. Alasan seribu satu kalau untuak baibadaik. Banyak alasannyo. Jadi urang ko, Pak, kalau untuak ka baibadah, alasan 1001. Kalau untuak dunia, ndak ado alasan awak doh. Gunuang Marapi bara tingginyo, Pak, dipanjek dek umaik manusia. Ndak tabayang ula ka manggaluang, harimau ka manangkok, ndak tabayang doh. Tapi ibu apak, laman musajik, jenjang musajik ibu apak ndak bara tapanjek urang doh. Gunuang Marapi bara tu, atuih kilo kateh mah. Banyak urang nan tibo di puncak gunuang tu mah. Tapi ibu apak, dari rumah ka masjid hanya 100 meter. Tapi ndak sanggup manusia tu. Labiah jauah jalan ka musajik, labiah tinggi jalan ka musajik dibandiang jalan ka Gunuang Marapi. Balai, untuak dunia alasan kito tak ado. Untuak akhirat, 1000 alasan yang kito berikan ka urang. Akolah kebanyakan kito, mamak jo bapak. Iyo, Mak? Ayo, kecek. Ya, kalau kajo awak tu tasasak je tu. Spontan. Iyo, Mak? Ayo, yo. Nah, sudah tu, mamak jo bapak, ko puaso, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Man shoma yauman minal Muharram ila yauma Asyura. Siapa orang yang berpuasa hari pertama sampai 10 Muharram. 10 hari tu, baturuik awak 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bapuaso awak, nan kecek Aisyah, istri yang paling muda dari Nabi Muhammad, aurasul Firdausil A'la. Urang itu akan mewarisi sorga Firdaus. Amin kancang, mangarajo indak? Iyo. Insyaallah, eh. Amin tu tangguang lah. Isuak nak bana baso. Antah lari gau. Antah lari gau lah, eh. Jadi, ibu bapak, tiket masuk surga Firdaus adalah berpuasa 10 hari di bulan Muharram, hari pertama sampai hari ke-10. Insyaallah, ya. Mak, oh, minum kopi beko. Lah, di balakang. Ibu-ibu. Lah. Beko. Tapi dari dulu lah, amak-amak kan lah kadok mangaji jo ambo nah. Ambo dalam bacaramah ko, Pak, pantang ambo duo. Yang partamo dalam mangaji manatiang-natiang minum kopi. Nan kaduo dalam mangaji manjalankan kotak infak. Tu pantang ambo tu. Jadi, kalau kini ko amak-amak jo apak-apak kito fokus mandanga kaji. Bului amak di balakang ko. Urang mandanga kaji, urang maetong-etong kopi jo. Ha, ko urang ko untuak sia, eh? Akhirnyo awak sibuk jo minum kopi, urang mandapek kaji awak bului. Jadi, samo batahan kito apak-apak, kito mandanga kaji kini ko khusus ibadah di, banyak lai. Banyak lai, utang ambo manyampaian. Di karajoan, dari karajoan, tasarah. Iyo ndak? Ha, tu makonyo amak-amak beko stop minum kopi. Fokus mandanga kaji. Rugi amak-amak. Lah. Jadi, sudah tu alai. Siapa orang yang berpuasa, man shoma yauma Asyura, bapuaso 10 Muharram jo takau di amak-amak, nan 3 hari baturuik-turuik indak takarajoan, 1 sampai 10 itu nan indak bana, karajo sadang banyak, alek sadang bakacamuak, tak mungkin kita berpuasa. Namun, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo, bara sibuknyo awak mancari dunia ko, ah, nan 10 Muharram ko dapek kito bapuaso. Ah, untuaknyo, Pak, man shoma yauma Asyura, siapa orang yang mempuasakan 10 Muharram, kataballahu lahu alfa hijatin wa umratin. Allah tuliskan bagi orang tersebut, iaitunya haji 1000 kali dan umrah 1000 kali. Kadang-kadang nampak 10 Muharram ciek tu. Samo amak-amak ambo ka Makkah 1000 kali. Kini yo ka Makkah ndak dapek doh, Pak. Bapiti nampak kini, den pai ka Makkah, sah. Ha. Ndak ambo nan Indonesia, ado uang Makkah nan manarimo. Ha, tu bayo kini. Bara lah 2 tahun ibu apak haji ditunda untuak Indonesia. Untuak tahun depan, wallahu a'lam. Jadi rindu ka Tanah Suci kini mamenuhi panggilan Baitullah, pai manziarahi kubur Rasulullah, tapi kito ndak bisa terbang ke Mekah dan ke Madinah. Umroh kini, Mak, ndak bisa. Akolah tabedonyo kito kini, ibu-ibu, bapak-bapak. Ari siko kito laluan lai, sasampik-sampik balai. Baa lai keadaan dunia, ibu bapak, yang seperti itu, yang mambuek kito terhambat untuk beribadah. Mangkonyo bapuasolah kito bisuak 10 Muharram, Allah tuliskan bagi awak haji 1000 kali dan umroh 1000 kali. Alhamdulillah, karajo nan dulu lai. Insya Allah, mudah-mudahan yo, mama ambo, uni ambo, tamasuak ambo ciek, bapak ambo, ka manga awak lai. Yo ndak? Nan 10 Muharram tu nanti amak-amak jo apak-apak kok dapek pintak jo pinto. Ditabang kayu silantak, dikuduang sambilan jari, barakaik doa jo pintak, masonyo Allah ka mambari. Utang kito basawonyo, Mak, Allah yang akan mambarikan kahandak awak. Nan 10 Muharram tu, kok dapek awak baranti bakarajo masalah dunia. Kok ka sawah, kok ka ladang, kok bakuli, kok mangali bagai. Nan 10 Muharram tu kito istirahat untuak mancari dunia. Awak samato-mato untuak mancari ibadah atau maisi kaciwa akhirat awak. Banyak bana ibadah 10 Muharram tu nanti, Pak, Bu. Yang partamo tu bapuaso. Nah, sudah tu nan kecek Nabi dalam kitab Nazhatul Majalis ambo baco, Bismillahirrahmanirrahim, "Man masaha ala ra'sin." Siapa orang yang menyapu kepala anak yatim di 10 Muharram, a'tallahu bi kulli sya'ratin syajaratin fil jannah. Bahaso awaknyo, siapa orang yang manyapu kapalo anak yatim di 10 Muharram dengan penuh kasih dan sayang, kemudian kito agiahnyo pitih bara mampu awak, nan kecek Nabi, "A'tallahu bi kulli sya'ratin syajaratin fil jannah." Allah akan tumbuhkan nanti dalam surga, yaitunyo batang kayu yang tercipta daripado lembaran rambuik yang ado di ateh kapalo anak yatim. Bara halai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim nan awak awai tadi, Mak, sabanyak tu lah pohon dalam surga nanti Allah ciptakan yang tercipta daripado emas dan intan mutiara. Dicari nanti anak yatim 10 Muharram, Pak. Kalau kadang-kadang awak anak yatim tu kanai kayo jo santuni. Saminggu jelang Lebaran, wak cari anak yatim. Padahal nan hari rayo anak yatim nan sabananyo, Pak, Bu, adalah 10 Muharram. Kalau hari rayo Fitri, tu sadunianyo umat Islam yang mamiliki, Bu, Apak, kito barangati sadoalahnyo di sinan. Tapi nan 10 Muharram adalah hari raya anak yatim, Ibu Apak, karano hari tu paliang gadang pahalonyo kito manyantuni anak yatim. Ko dapek di musik awak ko, 10 Muharram nanti kito maadokan santunan anak yatim. Bara sadonyo anak yatim di kampuang awak ko, kumpuan sadonyo. Kito imbau ka musajik, Ibu Apak, kito usap kapalonyo, dibaco salawat kabake Nabi, diagiah pitih bara mampu awak. Untuaknyo, dalam sarugo nanti ado batang kayu kito, sabanyak alai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim dari emas dan intan mutiara. Yo, Mak? Ni ado anak yatim siko? Lai. Kesempatan, Pak. Kalau kami di Padang Magek, Bu, ndak ituang tahunnyo lai. Kalau 10 Muharram tu kami sibuk mancari anak yatim di Padang Magek. Sahinggonyo kalau di Padang Magek, 10 Muharram tu dirindukan oleh anak-anak yatim. Karano apo? Inyo mandapek sentuhan telapak tangan orang yang pengasih dan penyayang. Kemudian dapeknyo pitih ibu apak sabagai untuak ka balanjo dinyo. Ako kesempatan kito nanti 10 Muharram, mari kito atur acaranyo, kito pengurus masjid, awak urang siak di kampuang, kito santunilah anak yatim. Karano anak yatim ko adalah tangguang jawab kito nagari, bukan pribadi yang bertanggung jawab. Seandainyo ado anak yatim yang terlunta-lunta di kampuang awak ko, sia yang bertanggung jawab? Adalah kito nagari, amak-amak jo apak-apak. Jangan sampai terjadi di tengah rumah ado anak yatim yang teraniaya. Rumah yang paling mulia di mata Allah adalah di dalam rumah itu ada anak yatim yang disayangi. Dan rumah yang paling cilaka di mata Allah, di dalam rumah itu ada anak yatim yang teraniaya. Dijadikan kudo palajang bukik, panyonsong panggilan tibo, panjapuik dagang nan jauah, panyingkok nan busuak ariang. Anak yatim kito jadikan budak, mangko durakolah kito ibu apak, badosolah kito di mato Allah. bangih Nabi Muhammad kabake awak. Iyo, Bu. Kok anak yatim ni kadang-kadang kan iyo paniang lo adiak. Bapaniang, 90% yatim ko karengkang. Jarang anak yatim ko nan saulahnyo. Marah saulahnyo. Ari siko manguji kesabaran kito urang kampuang ko. Iyo ndak? Ah, mangkonyo urang yang berhasil mendidik anak yatim ko hebat, Pak, Bu. Iyo, Mak. Anak piatu, anak yatim ko marah-marah. Sabana kareh kapalonyo. Sudah tu, Pak, Bu, ibadah di 10 Muharram, Bismillahirrahmanirrahim. Man tasaddaqa fihi. Siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, faka'annama lam yatrud sa'ilan illa a'tahu. Yang artinya, nan kecek Nabi Muhammad, siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, bara banyak sadakahnyo tidak ditentukan. Nan kecek Nabi, faka'annama lam yatrud sa'ilan illa a'tahu. Seolah-olah kito lah maagiah urang nan mamintak di ateh dunia ko sadoalahnyo. Jadi, kalau amak ambo basadakah bisuak 10 Muharram, lah kito agiah urang yang maminta-minta ka dunia pakaknyo. Alah talagiah dek awak urang mamintak sadoalah, eh. Lalu lah, nah. Tibo pakir di kami tu, ah. Eh, Pujan. "Assalamualaikum, maaf luki." Ada bang ambo pakir lagi dia. Ada banyak ni, Bang. Jadi, urang mamintak tu kadang-kadang apo tu yang kini. Ah, keceknyo, mamintak ko ndak karajo umaik Islam doh ko. Iko namonyo Islam ko tinggi, mamintak ko randah ko. Ndak buliah, ndak buliah, ndak lah. Sahinggonyo dilarang urang mamintak. Ah, kadang dihinanyo, dicaciknyo urang yang mamintak-mintak. Kalau kito ndak pengen baragiah, ndak usah nyo kito cerca, ndak usah kito nyo caciknyo. Ah, maaf lu pakiah. Deh, sadang tauncang bana mak kini. Sajak corona ko lai pakiah, ha, ndak ado bali di pasa lai. Tu hanyo mak, makasih. Ha, sanang jan tu pakiah tu. Tu indak. Alu mangaleh, assalamualaikum. Oh, mak Rukiah. Namo ido bana, urang dari rumah Rukiah. Ni keceknyo urang dari rumah, namo otak sia apolah tadi. Ha, ni dah urang tadi nah. Ambo kan banyak dulu, Bu. Ambo lamo maminta sadakah dulu. Ah, namonyo kalau kami bahasa di pasantren tu, maracak kudo putiah. Alah, kami hari tu alah mangkuik buntia tu. Urang antah sakik kapalo, ekonomi sadang tauncang, nak tantu lah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kaba pakiah? Tak sadakah, Mak. Tu bia mangaji. Mau lukiah. Ado kadang-kadang tajak lagi, Pak. Kalau di Lintau makin tajak lagi, ha. Ang barang gapuak kecek. Kancang bakarajo lai kuli dari peti. Aku tajak rang sia. Ni tu main munti ambo bapak. Tajak ambo ni kecek munti cameh tu, eh. Jadi, ibu bapak, 10 Muharram nanti, kito bersedekah bara mampu awak, seolah-olah kito lah maagiah orang yang mamintak ka sadunianyo. Kemudian, ibadah di 10 Muharram, Bismillahirrahmanirrahim, "Man arsyada fihi," siapa orang yang menunjuki orang sesat, dolan, siapa orang yang menunjuki orang sesat di 10 Muharram, baiknyo sasek jalan, baiknyo sasek pengajian, baiknyo sasek pengamalan, awak tunjukinyo di 10 Muharram. Ah, nan kato Nabi Muhammad, "Mala'allahu qalbahu nura." Allah akan memenuhi hati kito dengan cahaya. Bacahayo ati amak-amak jo apak-apak. Sahinggonyo cahayo ati mamancar ka wajahnyo. Kalau ati sudah bercahaya, mambayang sampai ka muko, sanang ati urang mancaliak awak. Walau bantuak tak bara, tapi tak pueh mato mamandang. Ah, rasionyo, Pak, ko nan cahayo ati namonyo. Iyo ndak? Wah, kadang-kadang bantuak lai gagah. Tapi mangkuruk je mancaliak. Bako bangkak kalang dia mancaliak pajawai. Padahal nyo putiah barasiah. Ah, sabananyo hati tidak bercahaya. Kalau hati bercahaya, Pak, sanang jo urang mancaliak. Nah, nampak mako ka usuah. Ha, atau sinarilah hati anda dengan cahaya nur. Bagaimana caranya? adalah bisuak di 10 Muharram, mari kito tunjuki orang-orang sesat dengan harapan hati kita akan bercahaya. Yo, yo, Mak. Lah gaek bana, Mak, Mak, ambo sanang jo urang mancaliak. Kadang-kadang urang gaek ko banyak urang nan mangkurok je. Iyo, banyak, Pak. Urang gaek ko banyak urang yang jejok mancaliak. Ah, nan sabananyo cahayo ati tu ndak ado. Pi kalau awak bacahayo ati, Mak, buruak jadi je nyo. Oleh ambo kan ndak gagah kan, Pak? Ambo ndak gagah kan, Pak? Tapi nah, ndak pueh urang mandang dah. Karano basuo jo VCD tu sakik kapalo, eh. Ha, tu apa? Cahayo ati. Yo, Bu. Mari, 10 Muharram kito pergunakan. Sudah tu lah, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Man wasa'a fihi, siapa orang yang meluaskan, ahli baiti wa iyalihi, siapa orang yang meluaskan keluarganya dan ahli baitnya di 10 Muharram. Baa caronyo, Mak? Ahli bait awak, keluarga awak, awak lapangan di 10 Muharram. Biasonyo awak maagiah pitih pai ka balai 200. Di 10 Muharram awak agiah 210. Ha, kalau labiah, no. Pokoknyo melebihi dari takaran biasa. Ha, ko sangenek nah 10.000, agiah 300 sajo. 500 sajo nah. Ah, untuaknyo, Pak, wasa'allahu saira sanatihi. Allah akan bukakan pintu rezeki awak untuak 1 tahun yang ke depan. Di satahun ka muko ko, Pak, razaki kito akan dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Atau apak-apak ambo, Pak, maagiah pitih ka rumah awak labiah pado biaso. Ah, Mak, Mak, dah kini kecek doh. Ah, bisuak 10 Muharram, kana liak dah. Lai takana tu dah. Ndak. Kaji Imam Sidi patang. Oh, iyo, eh. Dah. Biaso maagiah 100, Mak. Agiah 300 lai. Ah, tu. Tujuan kito adalah untuk ke depannyo razaki awak dilapangkan Allah. Insya Allah, Pak, Nabi mangecek ndak ambo doh. Ibu? Sudah selesai? Banyak, eh? Bismillahirrahmanirrahim. Ibadah di 10 Muharram. Man sholla fihi arba'a rakaatin, yuqra'u fi kulli rakaatin Fatihal Kitab wal Ikhlasa ihda asarata marrah. Siapa orang yang sholat empat rakaat di 10 Muharram, nyo baco tiok-tiok rakaat tu Al-Fatihah kitab dan ayatnya Qul huwallahu ahad, ihda asarata marrah, yaitunyo 11 kali. A usalinyo, Pak? Usalli sunatan rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang sunaik duo rakaat karano Allah. Jadi duo salam, Pak. Sumbayang ampek rakaat tu duo salam. Ayatnyo Qul huwallahu ahad 11 kali ka ampek rakaatnyo. A untuaknyo, ghafarallahu lahu dzunuba khamsuna ama. Allah akan ampuni doso awak salamo 50 tahun. Ya, Pak? 50 tahun awak badoso. Sagalo macam nan awak kako. Bahampuk, mangicu, sagalo macam. Punyo urang punyo awak juo, macam urang macam awak juo. Ha, 50 tahun lamonyo, Pak, Bu, bakurasai mambayia doso. Dek malaksanakan sumbayang ampek rakaat di 10 Muharram, Allah ampunilah doso kito salamo 50 tahun. Kok diagiahnyo umua apak 60 tahun itu nah lah. 10 nan ka dipikianyo lai. Ha. Kok 60 lagi tu nah lah. 50 lah masih. Tingga 10 nan ka dikakai lai. Waduh, yo, nan 10 ko doso nah lagi tu, eh. Ini mama jo bapak. Kok diagiah tu nah lah umua 80 tahun. Berarti 30 tahun ibu bapak nan ka dibarasiahan umua awak lai. Tu kecek Nabi, ndak kecek ambo doh. Di ma kajinyo, Pak? Dalam kitab Nazhatul Majalis, di sinan disurahkan dengan detail tentang kemuliaan bulan Muharram dan kelebihan 10 Muharram. Ya, Bu? Sudah tu, Wa man ightasala fihi, siapa orang yang mandi di 10 Muharram. Mandi lah, Bang. Ha. Yo mandi, yo, Bang. Ha. Dawa salamo ko mandi je, Bang. Dah, dah tibo 10 Muharram ko mandi je, dah. Cuman mandi 10 Muharram ko lain ko, Bang. Ha. Kalau mandi tu aia lah biaso jo, tigo kali kan sahari. Yo ndak? Ah, siapa orang yang mandi di 10 Muharram, nawaitu ghusla yauma Asyura. Sangajo aku mandi di hari 10 Muharram, ya Allah. Ah, sunatan lillahi ta'ala, karano Allah. Ah, untuaknyo, siapa orang yang mandi di 10 Muharram, indak ka sakiknyo untuak 1 tahun yang ka depan, terkecuali sakik yang mambawa mati. Ah? Babo? Oh, wakatunyo tasarah. Pokoknyo 10 Muharram, mulai magrib sampai sore bisuaknyo. Panjang mah, tasarah di awalnyo. Mandi siang magrib jadi. Kok dingin bana, nanti matoari kalua bisuak, eh. Ha, lah pukul 8, pukul 9, pukul 12 tagak bagai. Pokoknyo awak mandi di 10 Muharram, awak niatkan panyakik awak abih, kok ado panyakik yang kito derita. Kini banyak panyakik, Pak. Jantuang lah bagai, sakik gulo lah bagai, sasak angok lah bagai. Sambuah. Ha, dengan kito mandi di 10 Muharram, mudah-mudahan panyakik ko ibu apak ilang di batang tubuah awak. Amin ya rabbal alamin. Tu mandi tu, ah. Sudah tu ibu apak, doa di 10 Muharram. Sabalum badoa, awak disuruah bazikir. A nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man qara'a fihi," siapa orang yang membaca di 10 Muharram tu, Al-Ikhlasu, surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, alfa marat, 1000 kali. Di Qul huwallahu ahad tu baco, Pak, dari pagi sampai sore, 1000 kali. Buliah diansua. Pamo subuah diansua ka 100 tu. Duha tintian 100. Pai ka sawah lai, mangai. Duha ko diulang lai. Boleh secara beransur. Pokoknyo bilangannyo 1000 kali. A untuaknyo, siapa orang yang membaca Qul huwallahu ahad atau surah Al-Ikhlas 1000 kali di 10 Muharram, Allah akan melihat kepadanya dengan pandangan penuh kasih dan sayang. Baa cintonyo Allah kabake Nabi Muhammad. Baa sayangnyo Allah kabake Nabi Muhammad. Takah tu pulo Allah maliek kito katiko itu. Baa Allah mancaliak junjuangan kito. Takah tu lah awak dipandang dek Allah katiko kito mambaco Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram. Ah, tu, Mak. Kalau lah congko mancaliak Nabi Muhammad, tu lah mancaliak awak lah, Mak. Nan bedonyo tu lah mancaliak awak, congko mancaliak buah jari. Iyo dah. Kalian panga lah payah, weh. Kalian bunuah, wah. Dosonyo banyak bana. Ndak kalian bunuah, makin kurang aja, yo. Lah congko mancaliak buah jari tu lah, tu lah parah tu, Mak, Mak, Mak. Jadi, kok dapek, bah, Allah mancaliak awak, laksana Allah mamandang Nabi Muhammad. Ah, kalau lah model tu, Mak, tatuntuang kasiah, talampau sayang namonyo. Sagalo keinginan awak dipenuhi oleh Allah. Ah, kandak awak ndak ado, ndak ka dapek doh. Kalau Allah lah sayang ka awak, kalau Allah lah kasiah ka awak. Dunia, Allah agiahan ka awak. Akhirat, jan dibaco lai, Mak, Mak, jo apak-apak. Awaknyo, kasih sayang Allah ko nan ka cari labiah dulu. Tapi payah, Mak. Awak mancari kasih sayang laki namonyo, eh. Mancari kasih sayang bini. Ba bini nan ka sayang. Ba laki nan ka sayang. Tapi sayang tu nan lah ndak pernah kito inginkan kadangkala doh. Iyo ndak? Untuak mancari sayang laki yo bagai macam awak mah. Di uni-uni ambo mah. Ba suami nan ka sayang bagai macam mah. Babali barak nan maha, babali gincu nan maha, baju nan rancak batu, supayo nak sayang laki den kalian. Ha, kok ndak masakkan den lamakan. Kok den sampono buek lamak gulai. Supayo bajaso laki den makan ko. Ini, Pak, untuak mancari kasih sayang laki, awak ndak tangguang sawah doh. Tapi katiko untuak mancari kasih sayang Allah, banyak kito yang enggan, ibu-ibu, bapak-bapak. Sudah tu, Lah sakian banyak ibadah nan awak buek, mulai berpuasa, manyapu kapalo anak yatim, manunjuki urang sesat, mambaca Qul Huwallahu Ahad, sumbayang ampat rakaat, dibaca Qul Huwallahu Ahad 11 kali tiok rakaat, kemudian di ujung-ujung bulan 10 Muharram ibu bapak, atau ari kapatang, matoari ka tabanam, kito badoa kapado Allah. A doanyo 10 Muharram, "Allahumma bihaqqi yauma Asyura, najjini minhum, najjini minal kafirin, najjini minal munafikin, najjini minal miskinin, najjini minal fakirin, najjini minad dain." Atu doa terakhir, mamak, lah sudah kito baibadah sajak pagi sampai patang, kito tutup dengan doa di akhir ibadah awak. A doanyo, "Ya Allah, ya Tuhan, dengan kebesaran 10 Muharram ini, ya Allah, lah banyak ambo baibadah sajak pagi sampai detik ini. Ya Allah, lepaskanlah ambo daripado kekafiran. Ya Allah, lepaskan ambo daripado munafik. Ya Allah, lepaskan ambo daripado kemiskinan. Ya Allah, lepaskan ambo daripado kefakiran. Ya Allah, lepaskan ambo daripado utang. Kok ado utang salamo ko tapabuek, ya Allah, lapiahlah ambo pado ari kini dengan kebesaran 10 Muharram ko, ya Allah." Atu doanyo nanti, mamak, lah akhir dari ibadah awak di 10 Muharram nanti. Di pilo arinyo? Kalau umpamonyo amak Salasa bisuak sari bulan, berarti 10 Muharram nanti hari Kamis. Kalau awak ka talambek saketek, Rabu, hari Jumaik 10 Muharram. Tu tasarahlah. Baibadah dengan apo yang kito yakini, ilmu nan awak palajari, itulah yang kito yakini. Kito paksa ndak ado dalam beribadah, cuman apo yang kito yakini, itulah yang kito amalkan, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, pada malam ini, kalau bacaliak dalam detik video ambo, ambo mangaji lebih kurang 1 jam 25 minit. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, sagalo pangajian ambo sampaikan sajo di awal, yaitunyo khusus tentang bulan Muharram dan 10 Muharram. Kok ado amak-amak ambo nan ragu-ragu, kok ado nan lupo-lupo, murah bananyo, amak-amak. Oh, mak. Bapak, kalau ado kito yang ragu-ragu sapanjang pangajian ambo sampaikan sajak di awal sampai kini, caliak sajo di YouTube lai. Ha, caliak di YouTube, di channel ambo. Oh, ambo bukan manggaleh, ndak. Ha, jan salah tarimo lo, Pak. Kalau manggaleh lo, bia ko, ndak. Ambo punyo channel YouTube ambo namonyo Starlet Channel. Kalau Starlet Channel, namo oto ambo bana. Oto ambo kan Starlet. Ha, jadi ambo buek channel YouTube ambo Starlet Channel. Ha, di sinan tu ambo posting sagalo caramah ambo tiok malam. Di ma ambo caramah, habis ko malam ambo edit, atau 2 hari sasudah ko ambo tembakan ka YouTube. Ha, caliaklah di YouTube sadalanyo, doa-doanyo, susun-susunannyo, caliak di YouTube sadalanyo, Pak. Sagalo kito nan ado kini ko punyo HP Android awak, di rumah ado pakai paket, awak caliaklah ketik Starlet Channel, atu muncul tu, yaitunyo channel ambo, yaitunyo Starlet Channel. Caliak sinan sagalo kaji ambo, kaji tuo ge ado ambo posting, caramah ge ado banyak. Jadi, ibu bapak-bapak, tapi jangan lupa subscribe. Jadi, like, komen, dan share. Ah, gunonyo tu, Mak, gunonyo ma-subscribe itu ndak mambayia bagai, perai. Gunonyo adalah setiap video ambo yang ambo upload, ado pemberitahuannyo ka HP Amak. Jadi, ndak ketinggalan satiok kaji ambo doh. Ambo tiok malam mangaji, Pak. Ha, kadang-kadang ambo masuak ka YouTube kaji-kaji ambo tu. Jadi, tujuan ambo adalah kaji ambo ko bisa didanga di alam maya, di masyarakat banyak. Mudah-mudahan jadi ladang ibadah kasadonyo. Mudah-mudahan itu sabagai kaciok akhirat awak, baik ambo walaupun kito yang hadir pado malam kini. Baa suai awak tu? Hei, a namo channel ambo? Starlet Channel. Ha. Banyak maaf, kok ado kato nan talansong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf. Mari kito samo lagi maaf, Bapak. Baik, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.